Aber ich dät mal sagen, ich muss über die Leiter uffeh. Ich mein, die springt ja direkt ins Gesicht. Ja, wieder. Gottes Willen, aufpassen. Nicht, dass ich eine Rasur krieg. Hey Kumpel, da drin hast du nix zum Suchen. Au, der hat mir den Haxen gebrochen. Auf jeden Fall hab ich wieder volle Energie. Und Sesam, öffne dich. Ist ja gut, ne? Ich meine, klingt ernst. Na, da schau her. Carter, Mulder, Wake, you're up. Head for section 4. Oh mein Gott. Ja, ja. Von da oben, ha? Ja, gut. Wie schaut denn aus? Nix dabei, ha? Was sagt er? Das Security-System ausschalten. Was? War nicht gut, ha? Freunde, eine schlechte Idee. Seid ihr nicht meiner Meinung? Wahrscheinlich muss ich da rein. Lauter tote Marines. Warum nicht einmal ein Lebendiger? Was? Oh Gott. Feind hinter mir. Wo ist er? Achso, der Käfer. Gott. Ich hätte fast einen unschuldigen Käfer umgebracht. Ups, hab ich doch da. Einen unschuldigen Käfer erschossen. Wer tut denn sowas? Hallo. Dieses Hirn. Da hab ich einfach daneben geschossen. Ja, sag mal, muss ich da rauf oder da hinten? Ich schau mal rauf. Ja, gut. Aber da hinten ist was schön. Wie komm ich da hinten? Gar nicht. Ja gut, scheiß drauf. Ich mein, Schätze gibt's ja keine. Bleibt nicht da. Hat dieser Marine unbedingt rein müssen, ha? Du nicht, Kumpel, du nicht. Ja gut, bisschen Munition. Mayor, Stone, rendezvous with Harrison. Sag mal, Buam, schaut denn aus? So, aber das hätte man eigentlich sparen können, oder? Eigentlich. Da liegt eine. Ja, gut. Ja, sag mal. Was hast du davon? Damn it, the station is trashed. Luis tried to get it online. It's no use. We've got to get to the security control station. Looks like there's a service tunnel that should take you to the main terminal. Zum Main Terminal. Wo wird denn das sein? Da unten. Ja gut, ab in den Tunnel, hilft ja nix. Die Pflicht ruft. Head right. Was? Get right, sagt er. Gehn mer nach rechts, oh Gott. Durch die Brüe. Ja, die Lage is ruhig. Ja, wie schaut denn aus? Er springt mer gar net ins Gesicht. Oh, oh. Da hat's gescheppert. Und die Leiche is weg, schön. Alles pulverisiert. That's it. You're almost there. Okay, now straight up. Ja, wart halt einmal. Er schafft einmal, gell? Ich muss mich da ein bissel umschauen. Was sagt er? Er pfeift. Jetzt mein ich, pfeift's nimmer. Das Leben ausgepfiffen. Wer noch? Ja, da oben schon, er hängt fest. Ja, gut. Wer noch? Was? Jetzt haben wir da so einen Arbeitsroboter, schön. Geil. Kann ich den benutzen? Net, gell? Mein Gott. Net mal die Freid lassen mer. Es ist furchtbar dramatisch, gell, aber keine alte Sau da. Das Orchester. Oh, da ist zu. Oh, explosiv. Ja, Kumpel, wo muss ich hin? Da rein. Nicht, oder? Wahrscheinlich muss ich da rein. Aber wie? Dazu. Aber bin ich blöd? Oder? Warte mal. Kann ich das leicht sprengen, ha? Okay. Wir machen's einfach auf die altmodische Art. All right, Marine. Now shut down that security console. Alright, bin erinnert. Jetzt muss ich grad noch irgendwas aktivieren. Das geht nicht. Ah, da ist was. Moment. Auf H haben wir das gehabt. Warte, Burm. Ich glaub, die kommen. What's going on, Major? Mother says the Weyland-Yutani schematics lack pertinent data. Which means? Put it this way. If there are survivors at the pods, their situation just got a whole lot worse. Also, hier, da vorne an der Tür. Warum haben die dann die anderen Tore aufgemacht? Looks like the pods are intact. I'm seeing survivors at the base. Gentlemen, welcome to the forward observation pods. You took down our defense grid. Your corporation decided we didn't need the complete details of your security protocols. We made alterations. You can never be too safe. Apparently you can. Regardless, my men are ready to deploy immediately if necessary. You're too late. We've repaired what can be repaired. Six of my men died today. I'm sorry to hear that. But the situation is contained? We're still assessing the situation. The pods are intact, but we have teams in the field for biological and archaeological research. Even after what happened to the POC? This facility is self-contained. With security running properly, we're perfectly safe. Besides, we've wired the tunnels with charges. We can seal them remotely in case of contamination. Three teams still haven't reported. You may have killed more than we know. We'll do whatever we can to get them out. We should move inside. I'd like to re-establish our communication link with the POC. I'm afraid the landline was severed when the facility was overrun. We've set up a booster transmitter in the tunnels. With your permission, my soldiers can modify your software to utilize our transmitter. Of course. If you could lend us a terminal, Harrison here can perform the work. Technician Stiles, please take this gentleman to the control deck. Assist him in any way necessary. Isolate the Marines' communication channels. We don't want them asking embarrassing questions of pod personnel. You prepared the rosters? Yes, General. Will it hold up to investigation? Without bodies, who can prove where they died? In the tunnels, as we'll claim, or 6 weeks ago in the POC? We do what we must. Go, then. Ja gut, dann bin i da rumme, gell? In dieser Basis. Was sagt er? Ich muss zum Kommunikationsterminal. Was is das für einer? Weyland. Der berühmte Weyland. Down that corridor on your right. Bear left at the junction. Ja, gut, Kumpel. Ich kenn mich aus. So, mir bauen da drinnen eine Kanone, ha? Moment. Rechts hat er gesagt. Was wahrscheinlich da ummi. Ja, und jetzt? Ah, ich seh schon. Nicht viel los da drinnen. Hallo Freunde. Wo ist das Kommunikationsterminal? Kommunikation, da sind wir richtig. System access console 872. Access transmission protocols. Access denied. General transmission protocols require Alpha 1 clearance. Access landline transmission protocols. Access granted. Reset primary transport route to V290 booster protocol. Resetting. Override access authorized. Incoming message. Rosters have been altered. Scientists already dead. Your team is a fatal data fault. Terminal failure. Shutting down. What the hell? I'm having trouble accessing the transmission protocols. Hey, you startled me. I believe we have a problem in the transmission line. You'll need to interface with the root system. Please follow me. It would take a cunning man to disable our security system. Yeah, well, that was Mother, not me. I was just following orders. I like brave men. Really? Men like my fiancé, Dmitri. Your fiancé? Man, my luck never changes. Don't worry, he is gone. He was outside the pods when the system went down. A casualty. Oh. I'm sorry to hear that. Yes, of course. I understand. I will be there soon.